Bonjour les petits amis. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis rouge. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis gris. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis rouge. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis gris. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis rouge. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis gris. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis rouge. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis gris. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis rouge. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis gris. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis rouge. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis gris. Gentille alouette, alouette, je te plumerai. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Je te plumerai la tête, je te plumerai la tête, et la tête, et la tête. Alouette, alouette, ah. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Je te plumerai le bec, je te plumerai le bec, et le bec, et le bec, et la tête, et la tête. Alouette, alouette, ah. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Je te plumerai le cou, je te plumerai le cou, et le cou, et le cou, et le bec, et le bec, et la tête, et la tête. Alouette, alouette, ah. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Je te plumerai le dos, je te plumerai le dos, et le dos, et le dos, et le cou, et le cou, et le bec, et le bec, et la tête, et la tête. Alouette, alouette, ah. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Je te plumerai la queue, je te plumerai la queue, et la queue, et la queue, et le dos, et le dos, et le cou, et le cou, et le bec, et le bec, et la tête, et la tête. Alouette, alouette, ah. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Petit canard, es-tu sûr que ça va? Si tu en as besoin, les toilettes sont juste là. Non, je ne veux pas rater le jeu. Cours vite aux toilettes, tu peux prendre tout ton temps. Tu ne rateras rien, tout le monde t'attend. Quand t'as fini de faire pipi, pense à te laver les mains et retourne jouer avec tes copains. Monsieur Poisson, es-tu sûr que ça va? Si tu en as besoin, les toilettes sont juste là. Oh, j'étais tellement occupé, j'ai oublié. Cours vite aux toilettes, tu peux prendre tout ton temps. Tu ne rateras rien, tout le monde t'attend. Quand t'as fini de faire pipi, pense à te laver les mains et retourne jouer
tes copains. Méfie-toi car si tu attends trop longtemps, tu risques d'avoir un petit accident. Cours vite aux toilettes, tu peux prendre tout ton temps. Tu ne rateras rien, tout le monde t'attend. Quand t'as fini de faire pipi, pense à te laver les mains et retourne jouer avec tes copains. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Loup y es-tu? Que fais-tu? Attends-tu? Je mets ma chemise. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Loup y es-tu? Que fais-tu? Attends-tu? Je mets ma culotte. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Loup y es-tu? Que fais-tu? Attends-tu? Je mets mes bottes. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Loup y es-tu? Que fais-tu? Entends-tu? Je mets ma veste. Je mets mes chaussettes. Je mets mes bottes. Je mets mon chapeau. Je mets mes lunettes. Je prends mon fusil. J'arrive. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Je connais mon alphabet, avec moi viens le chanter. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Je connais mon alphabet, avec moi viens le chanter. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis rouge. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis gris. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis rouge. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis gris. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis rouge. Pomme de Renette et pomme d'api, tapis, tapis gris.
petit homme. Pirouette, cacahuète. Il était un petit homme qui avait une drôle de maison, qui avait une drôle de maison. La maison est en carton. Pirouette, cacahuète. La maison est en carton. Les escaliers sont en papier. Les escaliers sont en papier. Si vous voulez y monter, pirouette, cacahuète. Si vous voulez y monter, vous vous casserez le bout du nez. Vous vous casserez le bout du nez. Le facteur y est monté. Pirouette, cacahuète. Le facteur y est monté. Il s'est cassé le bout du nez. Il s'est cassé le bout du nez. On lui a raccommodé. Pirouette, cacahuète. On lui a raccommodé avec du joli fil doré. Avec du joli fil doré. Mon histoire est terminée. Pirouette, cacahuète. Mon histoire est terminée. Mesdames, messieurs, applaudissez. Mesdames, messieurs, applaudissez. Papa, maman, c'est l'été, tous les enfants s'amusent. Petit Canard et Isis vont faire du vélo. Elle dit: Mais un casque, protège-toi. c'est alors que Petit Canard répond: Mais non, je n'ai pas du tout besoin de ça. sans son casque, il est parti à vélo. Avant de monter sur un vélo ou sur un scooter, mets bien ton casque et n'oublie pas de mettre des genouillères. Pense à bien te protéger, Petit Canard s'est blessé. Roule, roule, amuse-toi en toute sécurité. Papa, maman, c'est l'été, tous les enfants s'amusent. Petit Canard et Vadim vont faire du vélo. Il dit: Mais un casque, protège-toi. c'est alors que Petit Canard répond: Mais non, je n'ai pas du tout besoin de ça. sans son casque, il est parti à vélo. Avant de monter sur un vélo ou sur un scooter, mets bien ton casque et n'oublie pas de mettre des genouillères. Pense à bien te protéger, Petit Canard s'est blessé. Roule, roule, amuse-toi en toute sécurité. J'adore faire du vélo quand je suis bien protégée. Tu t'amuses comme un petit fou dans le sable et dans la boue. Mais quand tu rentres à la maison, tes mains sont sales, faut faire attention. C'est sûr, elles sont sales. Alors tu lave tes mains et ton visage. Tu crois que je peux? Lave tes mains et ton visage. Oh, c'est pas évident. Le savon est très glissant, il faut l'attraper doucement. Tu devrais faire attention et te laver avec précaution. C'est ce que j'ai fait. Alors tu laves
lave tes mains et ton visage. Tu crois que je peux? Lave tes mains et ton visage. Oh, c'est pas évident. C'est bientôt l'heure de manger. Les bonnes odeurs te montent au nez. Mais attention, n'oublie pas, lave tes mains avant chaque repas. J'ai les mains sales, regarde. Alors tu lave tes mains et ton visage. Tu crois que je peux? Lave tes mains et ton visage. Oh, c'est pas évident. Frotte bien tes mains. Montre à tes amis comme tu le fais bien. Tu fais mousser le savon et tes mains sentent si bon. Je suis si propre maintenant. C'est la fin de ton nouveau jeu, mon frère. Regarde le bazar que tu t'es permis de faire. Il est temps de ranger ce que t'as laissé traîner. Quand t'as fini avec tes jouets préférés, les poupées sur l'étagère, vas-y, les voitures dans la boîte, vas-y, les jouets dans le placard. Vas-y, range tout, vas-y. Range bien ta chambre. Range bien tes voitures. Range bien tes jouets. Tu seras furieux si tu perds tes jouets. Range bien ta chambre. Range bien tes voitures. Range bien tes jouets. Tu seras furieux si tu perds tes jouets. Vas-y. C'est la fin de ton nouveau jeu, mon frère. Regarde le bazar que tu t'es permis de faire. Il est temps de ranger ce que t'as laissé traîner. Quand t'as fini avec tes jouets préférés, les poupées sur l'étagère, vas-y, les voitures dans la boîte, vas-y, les jouets dans le placard. Vas-y, range tout, vas-y. Range bien ta chambre. Range bien tes voitures. Range bien tes jouets. Tu seras furieux si tu perds tes jouets. Range bien ta chambre. Range bien tes voitures. Range bien tes jouets. Tu seras furieux si tu perds tes jouets. Range bien ta chambre. Le matin quand je me réveille, j'enlève mon pyjama, puis je prends mon pantalon, une jambe à droite, une jambe à gauche, mon pantalon main dans les poches. Puis je regarde partout pour trouver mon pull au vert. Oh regarde, le voilà, et un bras à droite et un bras à gauche. Mettre ce pull, rien de plus fastoche. Enfile tes habits dès que tu sors du lit. Enfile tes habits dès que ton bain est fini. Enfile tes habits lorsque tu es de sortie. Enfile tes habits avant de te mettre au lit. Le matin quand je me réveille, j'enlève mon pyjama, puis je prends mon pantalon, une jambe à droite, une jambe à gauche, mon pantalon main dans les poches. Puis je regarde partout pour trouver mon pull au vert. Oh regarde, le voilà, et un bras à droite et un bras à gauche. Mettre ce pull, rien de plus fastoche. Enfile tes habits dès que tu sors du lit. Enfile tes habits dès que ton bain est fini. Enfile tes habits lorsque tu es de sortie. Enfile tes habits avant de te mettre au lit. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Je connais mon alphabet.
J-K-L-M-N-O-P Q-R-S-T-U-V W-X-Y-Z. Je connais mon alphabet, avec moi viens le chanter. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi rouge. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi gris. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi rouge. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi gris. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi rouge. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi gris. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi rouge. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi gris. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi rouge. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi gris. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi rouge. Pomme de renette et pomme d'api, tapi tapi gris. Papy Henri avait une ferme très amusante, dans laquelle il avait de nombreux moutons. Il bêle toute la journée dans la drôle de ferme de Papy Henri. Papy Henri avait une ferme très amusante, dans laquelle il avait de nombreuses vaches. Elles beuglent toute la journée dans la drôle de ferme de Papy Henri. Papy Henri avait une ferme très amusante, dans laquelle il avait de nombreux coqs. Ils chantent toute la journée dans la drôle de ferme de Papy Henri. Papy Henri avait une ferme très amusante, dans laquelle il avait de nombreux ânes. Ils braillent toute la journée dans la drôle de ferme de Papy Henri. Papy Henri avait une ferme très amusante, dans laquelle il avait de nombreux chats. Ils miaulent toute la journée dans la drôle de ferme de Papy Henri. Papy Henri avait une ferme très amusante, dans laquelle il avait de nombreux chiens. Ils aboient toute la journée dans la drôle de ferme de Papy Henri. Papy Henri avait une ferme très amusante, dans laquelle il avait de nombreuses poules. Elles caquettent toute la journée dans la drôle de ferme de Papy Henri. Papy Henri avait une ferme très amusante, dans laquelle il y avait de nombreux enfants. Il rit toute la journée dans la drôle de ferme de Papy Henri. Après ton petit déjeuner, pour avoir de belles dents, dentifrice et brosse à dents, Monsieur Poisson, qu'est-ce qu'on en fait? Est-ce qu'on se brosse les cheveux? Tu dois bien te brosser les dents, les brosser maintenant, pour garder toute la journée un sourire éclatant. Brosser tes dents, les brosser maintenant,
pour garder toute la journée un sourire éclatant. Avant d'aller te coucher, pour prendre soin de tes dents, dentifrice et brosse à dents, Monsieur Poisson, qu'est-ce qu'on en fait? Est-ce qu'on va peindre? Tu dois bien te brosser les dents, les brosser maintenant, pour garder toute la journée un sourire éclatant. Brosser tes dents, les brosser maintenant, pour garder toute la journée un sourire éclatant. Voici le meilleur moment de la journée. Regarde toutes ces belles bulles, on va bien s'amuser. Mais d'où peut-elle bien venir, flottant dans les airs? Demande peut-être à Monsieur Poisson, il sera content d'aider. De la cuisine? Allons jouer dans le bain, frottons bien partout et chassons toutes les saletés. Allons jouer dans le bain, frottons bien partout et chassons toutes les saletés. Voici le meilleur moment de la journée. Regarde toutes ces belles bulles, on va bien s'amuser. Mais d'où peut-elle bien venir, flottant dans les airs? Demande peut-être à Monsieur Poisson, il sera content d'aider. Du salon? Allons jouer dans le bain, frottons bien partout et chassons toutes les saletés. Allons jouer dans le bain, frottons bien partout et chassons toutes les saletés. Le soleil s'est couché, tu peux mettre ton pyjama. Et quand tu auras dîné, le sommeil t'appellera. Pense à te brosser les dents, mets-toi au calme dans ta chambre. Plein de beaux rêves t'attendent, qui te berceront tendrement. Lorsque la nuit tombe, cours vite vers ton lit. Et puis n'oublie pas que maman et papa sont là. Lorsque la nuit tombe, cours vite vers ton lit. Et puis n'oublie pas que maman et papa sont là. Vois, le soleil s'est couché, tu peux mettre ton pyjama. Et quand tu auras dîné, le sommeil t'appellera. Pense à te brosser les dents, mets-toi au calme dans ta chambre. Plein de beaux rêves t'attendent, qui te berceront tendrement. Lorsque la nuit tombe, cours vite vers ton lit. Et puis n'oublie pas que maman et papa sont là. Lorsque la nuit tombe, cours vite vers ton lit. Et puis n'oublie pas que maman et papa sont là. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire un mot. Ma chandelle est morte, je n'ai plus de feu. Ouvre-moi ta porte pour l'amour de Dieu. Au clair de la lune,
Pierrot répondit: je n'ai pas de plume, je suis dans mon lit. Va chez la voisine, je crois qu'elle y est. Car dans sa cuisine, on bat le briquet. Au clair de la lune, s'en fut Arlequin. Frappé chez la brune, elle répond soudain: qui frappe de la sorte, il dit à son tour: ouvrez votre porte pour le Dieu d'amour. Au clair de la lune, on n'y voit qu'un peu. On chercha la plume, on chercha du feu. En cherchant de la sorte, je ne sais ce qu'on trouva. Mais je sais que la porte sur eux se ferma. On s'est bien amusé et puis on a dîné. Le soleil s'en va au loin jusqu'au lendemain. On s'est brossé les dents, on a embrassé maman. Puis on a chanté tout bas avec notre papa. Quand il fait nuit, les étoiles brillent dans le ciel. Il est temps de dormir et de fermer les yeux. Tous tes amis t'apparaîtront en rêve pour une nouvelle aventure dans le ciel. On s'est bien amusé et puis on a dîné. Le soleil s'en va au loin jusqu'au lendemain. On s'est brossé les dents, on a embrassé maman. Puis on a chanté tout bas avec notre papa. Quand il fait nuit, les étoiles brillent dans le ciel. Il est temps de dormir et de fermer les yeux. Tous tes amis t'apparaîtront en rêve pour une nouvelle aventure dans le ciel. Il était un petit homme, pirouette, cacahuète. Il était un petit homme qui avait une drôle de maison, qui avait une drôle de maison. La maison est en carton, pirouette, cacahuète. La maison est en carton, les escaliers sont en papier, les escaliers sont en papier. Si vous voulez y monter, pirouette, cacahuète. Si vous voulez y monter, vous vous casserez le bout du nez, vous vous casserez le bout du nez. Le facteur y est monté, pirouette, cacahuète. Le facteur y est monté, il s'est cassé le bout du nez, il s'est cassé le
messieurs, applaudissez, mesdames, messieurs, applaudissez. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Je connais mon alphabet, avec moi viens le chanter. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Je connais mon alphabet, avec moi viens le chanter. Il était une fois une petite fille qui portait en permanence un petit chaperon rouge sur la tête. C'est pourquoi tout le monde l'appelait le petit chaperon rouge. Ma chérie? Oui, maman? Tu sais que ta grand-mère est malade. Tu voudrais bien lui porter les biscuits que j'ai préparés et ces herbes fraîches que j'ai cueillies pour elle? Bien sûr, maman, je m'en occupe. La petite fille, coiffée comme toujours de son petit chaperon rouge, se mit en route pour la maison de sa grand-mère. Ne t'écarte pas du chemin en traversant la forêt des petits lapins, Lui dit sa mère alors qu'elle s'éloignait. Le petit chaperon rouge s'enfonça dans les bois en chantant gaiement des chansons. Mais pourquoi on appelle la forêt des petits lapins? Je n'ai vu aucun lapin le long du chemin. Le petit chaperon rouge arriva à un sentier bordé de fleurs. Il y en avait de toutes les couleurs. Je vais faire un bouquet pour ma grand-mère, ça lui fera plaisir. À mesure que le petit chaperon rouge cueillait les fleurs, elle s'écartait peu à peu de son chemin sans s'en rendre compte. À un moment, elle entendit un bruit dans les fourrés. Soudain, un grand méchant loup s'approcha d'elle. Le petit chaperon rouge eut si peur en voyant le loup juste devant elle qu'elle en lâcha le panier qu'elle transportait. Le loup s'approcha et ramassa les biscuits qui étaient tombés par terre. Puis il tendit le panier au petit chaperon rouge. La petite fille était stupéfaite par ce geste inattendu du loup. Oh, merci beaucoup. De rien, où vas-tu comme ça, fillette? Chez ma grand-mère. Elle habite tout au bout de la forêt, dans la petite maison jaune. Elle ne se sent pas bien, alors je lui apporte ses biscuits et des herbes. Ah, vraiment? Au fait, vous pouvez m'appeler le petit chaperon rouge. Tout le monde m'appelle par ce nom. Tu sais quoi, je vais partir devant et aller prévenir ta grand-mère que tu arrives. Ça te laissera le temps de finir ton joli bouquet. Au même instant, il entendit le coup de fusil d'un chasseur qui s'approchait et détala aussi vite qu'il put. Le petit chaperon rouge regarda autour d'elle un moment et, se rendant compte qu'elle était perdue, elle se mit à pleurer. Entendant ses pleurs, le chasseur s'approcha et vint à sa rencontre. « Qu'est-ce que tu fais toute seule ici, fillette? C'est très dangereux, ces bois. Je sais de quoi je parle, crois-moi. Je suis à la recherche d'un grand méchant loup qui rôde par ici depuis un bon bout de temps. » Le petit chaperon rouge était tout honteuse de ne pas avoir écouté sa maman et de s'être écartée du chemin en traversant la forêt. C'est pourquoi elle n'osa pas dire au chasseur qu'elle avait rencontré le loup. Oui, mais je voulais juste apporter des biscuits à ma grand-mère de l'autre côté de la forêt et je me suis perdue. Dans ce cas, petite, je vais t'accompagner jusque chez elle.
Et ensemble, ils se remirent en chemin. Au même moment, le loup prit un raccourci à travers les bois et arriva à la maison de la grand-mère. Il frappa à la porte. La grand-mère appela de l'intérieur. Qui est là? Le loup transforma sa voix. C'est moi, grand-mère, le petit chaperon rouge. Je t'apporte des biscuits et des herbes fraîches ramassées dans les bois. La porte est ouverte, ma chérie, tu peux entrer. Le loup, qui se réjouissait déjà, poussa la porte et entra. Quelques instants plus tard, le petit chaperon rouge et le chasseur arrivèrent à leur tour. Maintenant va, ma petite. Cours vite retrouver ta grand-mère à l'intérieur. Le chasseur reprit sa route de son côté. Le petit chaperon rouge frappa à la porte et entendit sa grand-mère appeler de l'intérieur. Qui est là? C'est moi, grand-mère, le petit chaperon rouge. La porte est ouverte, ma chérie. Tu peux entrer. Le petit chaperon rouge hésita un petit instant. La voix qu'elle entendait lui semblait un peu différente de celle qu'elle connaissait. Puis elle se rappela que sa grand-mère était malade. Si grand-mère a une drôle de voix, c'est sûrement à cause de sa maladie. Le petit chaperon rouge poussa donc la porte et entra. Le loup était allongé dans le lit, déguisé en grand-mère. Comme il avait pris soin de tirer les rideaux, il faisait sombre dans la pièce. Avec son bonnet de nuit et ses lunettes, le petit chaperon rouge ne pouvait pas le reconnaître. Comme c'est gentil, ma chérie, de t'être donné la peine de faire tout ce chemin pour m'apporter de quoi manger. Viens par ici que je puisse te prendre dans mes bras. Allons, mon enfant, approche-toi un peu plus près. Le petit chaperon rouge déposa son panier par terre, mais n'osa pas s'approcher trop près du lit. Sa grand-mère lui paraissait vraiment changée. Grand-mère, pourquoi as-tu de si longs bras? C'est pour mieux pouvoir t'enlacer, mon enfant. Grand-mère, pourquoi as-tu de si grandes oreilles? Eh bien, c'est pour mieux t'entendre, mon enfant. Mais grand-mère, pourquoi as-tu de si gros yeux? Mais voyons, c'est pour mieux te voir, mon enfant. Dis grand-mère, pourquoi as-tu des dents pointues? Allons, ça va de soi, c'est pour mieux te manger, mon enfant. Le loup sauta hors du lit et se rua sur le petit chaperon rouge. La fillette comprit alors que ce n'était pas sa grand-mère qu'elle avait trouvée dans son lit, mais le grand méchant loup qu'elle avait rencontré en chemin. Heureusement, le chasseur entendit les cris du petit chaperon rouge. Et il se précipita vers la maison. Il entra chez la grand-mère et assomma le loup aussitôt. J'y ai mis le temps, mais je t'ai enfin eu, mon grand méchant loup. Cette fois, tu es entre mes mains. Le chasseur ouvrit le ventre de l'animal et délivra la grand-mère. Merci, monsieur le chasseur, vous nous avez sauvé la vie. Ce n'est rien, voyons. Mais tu dois me promettre qu'à l'avenir, tu ne désobéiras plus jamais comme ça à ta maman, ma petite. La grand-mère, affamée, dévora tous les biscuits que sa petite fille lui avait apportés. Et avec les herbes fraîches, elle se fit une bonne tisane qui la remit immédiatement sur pied. Le petit chaperon rouge promit à sa grand-mère que plus jamais elle ne se laisserait duper de cette manière par un grand méchant loup. La fillette reprit la route dans l'autre sens pour rentrer chez elle, en chantonnant gaiement. En chemin, elle croisa à nouveau le loup que le chasseur avait obligé à nettoyer toute la forêt. En voyant le petit chaperon rouge, le vilain loup eut vraiment honte de ce qu'il avait fait. Et la forêt des petits lapins redevint ce qu'elle était auparavant, pleine de joie, de fleurs et de petits lapins.
Réveille-toi, c'est le matin, le soleil fait son chemin, maman est près de toi. Mais dis-moi, qu'est-ce que j'entends là? Et Monsieur Poisson, sais-tu ce qu'il faut dire? Bonne nuit. Bonne journée à tous les amis, bonne journée les mamans, les papas, bonne journée à tout le monde et vois qu'un monde sourit. Bonne journée à tous les amis, bonne journée les mamans, les papas, bonne journée à tout le monde et vois qu'un monde sourit. Bonne journée. Le soleil est levé, il brille sans s'arrêter. Papa est près de toi, mais dis-moi, qu'est-ce que j'entends là? Et Monsieur Poisson, sais-tu ce qu'il faut dire? Bon après-midi. Bonne journée à tous les amis, bonne journée les mamans, les papas, bonne journée à tout le monde et vois qu'un monde sourit. Bonne journée à tous les amis, bonne journée les mamans, les papas, bonne journée à tout le monde et vois qu'un monde sourit. Bonne journée à toi. Bonne journée. Il était une fois, dans un pays lointain, une charmante jeune fille au grand cœur. Comme sa mère était morte, son père décida un jour de se remarier avec une femme cruelle, qui avait 2 filles aussi méchantes qu'elle. La marâtre et ses filles traitaient la jeune fille très durement. Va-t'en, tu n'as pas à t'asseoir à notre table. Allez, tu n'as rien à faire avec nous. Oups, ma tasse est tombée. Ramasse-la et nettoie. Allez. Pendant que les 2 sœurs sortaient pour aller s'amuser, elle devait rester à la maison pour s'occuper des tâches les plus ingrates. Tout le monde à la maison l'appelait Cendrillon, car quand elle était fatiguée, elle allait s'asseoir près de la cheminée, son chat sur les genoux, pour tenter de se réchauffer devant les cendres chaudes. Un beau matin, la famille reçut une invitation en provenance du palais. Un grand bal sera donné ce soir au palais en l'honneur du prince. Toutes les jeunes filles à marier y sont invitées. La belle-mère commença à préparer ses filles pour le bal, et Cendrillon fut obligée de les aider. Vous devez être les plus belles jeunes filles du bal ce soir. Vous devez absolument plaire au prince. Pourquoi je n'ai pas le droit d'y aller, moi? Toutes les jeunes filles à marier sont invitées, après tout. Vraiment? Et tu comptes te rendre au bal du palais habillée comme ça, peut-être? Le moment du bal venu, restée seule à la maison, Cendrillon ne put retenir ses larmes et commença à pleurer. Au même moment, une vive lumière éclaira soudain la cheminée, et au travers de cette lumière, une belle fée apparut. Cendrillon n'en croyait pas ses yeux, car cette fée n'était autre que sa mère. Oh, mère! Bonjour, Trésor. Je suis venue t'apporter mon aide. Toi aussi, tu vas pouvoir aller au bal du palais. Vraiment? Mais comment? Mais voyons, grâce à mon aide. Va au jardin et rapporte-moi la plus grosse citrouille que tu peux. Et toi, petit chat, va vite m'attraper cette belle souris. D'un coup de baguette magique, la fée transforma la citrouille en un magnifique carrosse. Puis elle dirigea sa baguette vers les souris. La première fut instantanément changée en cocher, les 6 autres devinrent 6 beaux chevaux blancs.
Et à ton tour maintenant. J'ai l'air d'une vraie princesse. Mais mère, je ne sais pas danser. Et si jamais le prince m'invitait, de quoi est-ce que j'aurais l'air? Ne t'en fais pas, ma chérie. Avec ces souliers magiques, tu seras la meilleure danseuse de tout le bal. Il faut que tu danses avec le prince. Mais surtout, n'oublie pas, mon ange. Au 12e coup de minuit, la magie disparaîtra. Tu dois absolument quitter le bal avant que minuit sonne. Oh, merci, merci, mère, c'est tellement merveilleux. Je serai rentrée avant minuit, je vous le promets. Mère, est-ce que nous nous referrons? Je suis toujours à tes côtés, mon trésor. Quand Cendrillon arriva au palais, si belle et si élégante, toutes les têtes se tournèrent vers elle. Même ses méchantes sœurs ne purent la reconnaître. Et bien sûr, le beau prince fut immédiatement subjugué par sa beauté. Le roi et la reine aussi furent charmés par Cendrillon. Quelle charmante jeune fille! Voilà ce que j'appelle une princesse digne de ce nom. Le prince invita aussitôt Cendrillon à danser. Grâce à ses souliers magiques, la jeune fille flottait littéralement sur la piste de danse. La belle-mère et ses filles restaient sans voix devant sa beauté, qui les rendait folles de jalousie. Cendrillon était si heureuse qu'elle ne voyait plus le temps passer. Si bien qu'elle oublia complètement la promesse qu'elle avait faite à sa mère. Soudain, elle aperçut l'horloge qui était sur le mur. Il était presque minuit. Abandonnant le prince sur place, elle s'enfuit alors en courant. Mais alors qu'elle dévalait les escaliers du palais, elle perdit une de ses chaussures magiques. Malheureusement, elle n'avait plus le temps de revenir sur ses pas pour la récupérer. Le prince, qui courait derrière elle, trouva la chaussure sur une marche et la ramassa. Trouvez la jeune fille à qui appartient cette chaussure. Traversez tout le pays s'il le faut, mais retrouvez-la moi. Les gardes du palais parcoururent tout le pays, frappèrent à toutes les portes et firent essayer la chaussure à toutes les jeunes filles du royaume. Mais le soulier n'allait à aucune d'entre elles. Finalement, ils arrivèrent à la maison de Cendrillon, où les deux filles de la belle-mère essayèrent la chaussure. Mais poussez plus fort, enfin, ça va rentrer! Mais oui, voyons, ma fille a les pieds un peu gonflés en ce moment, la fatigue sûrement. Mais le soulier n'allait à aucune des deux filles. Heureusement, le capitaine des gardes s'était rendu compte qu'il y avait une troisième jeune fille dans la maison. Il y a une autre jeune fille ici. À peine Cendrillon eut-elle mis le pied dans la chaussure, les gardes furent convaincus que c'était bien la sienne, car elle lui allait parfaitement. Je vais vous demander de nous accompagner au palais, jeune dame. Notre prince vous y attend. Les gardes conduisirent donc Cendrillon au palais. Quand le prince vit Cendrillon, il la reconnut aussitôt. Il était tellement heureux de la revoir. Il s'agenouilla devant elle et la demanda en mariage. Princesse, voulez-vous m'épouser? Cendrillon, ravi, accepta sans hésiter la demande du prince. Et ensemble, ils vécurent heureux pour toujours. Mais comment se fait-il que ma chaussure n'ait rien perdu de sa magie? Je suis toujours à tes côtés, mon trésor. Mais bien sûr, oh mère, tu as toujours été là. Meu pintinho amarelinho cabe aqui na minha mão. Na minha mão. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Na minha mão. Meu pintinho amarelinho cabe aqui na minha mão. Quando quer comer bichinhos,
Meu pintinho amarelinho cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Meu pintinho amarelinho cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Ele bate as asas, ele faz kiu, kiu, mas tem muito medo é do gavião. Ele bate as asas, ele faz kiu, kiu, mas tem muito medo é do gavião. Lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto. E o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha. E a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa tinha um galo. E o galo coracocó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um peru, lá em casa tinha um peru. E o peru glu-glu, e o galo corococó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um capote, lá em casa tinha um capote. E o capote tá fraco, e o peru glu-glu, e o galo corococó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um gato, lá em casa tinha um gato. E o gato miau, e o capote tá fraco, e o peru glu-glu, e o galo corococó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um cachorro, lá em casa tinha um cachorro. E o cachorro uau, e o gato miau, e o capote tá fraco, e o peru glu-glu, e o galo corococó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma cabra, lá em casa tinha uma cabra. E a cabra meia, e o cachorro uau, e o gato miau, e o capote tá fraco, e o peru glu-glu, e o galo corococó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um bode, lá em casa tinha um bode. E o bode meia, a cabra meia, e o cachorro uau, e o gato miau, e o capote tá fraco, e o peru glu-glu, e o galo corococó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma vaca, lá em casa tinha uma vaca. E a vaca mói, o bode meia, a cabra meia, o cachorro uau, e o gato miau, e o capote tá fraco, e o peru glu-glu, e o galo corococó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um boi, lá em casa tinha um boi. E o boi mói, a vaca mói, o bode meia, a cabra meia, o cachorro uau, e o gato miau, e o capote tá fraco, e o peru glu-glu, e o galo corococó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um trator, lá em casa tinha um trator. E o trator brum, e o boi mói, e a vaca mói, o bode meia, a cabra meia, o cachorro uau, e o gato miau, e o capote tá fraco, e o peru glu-glu, e o galo corococó, e a galinha coi, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Nessa rua tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei seu coração, é porque te quero bem. Se eu roubei seu coração,
Nessa rua tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei seu coração,